Neli dak signal Angami si do mate bokhet masi kemen vangrai. Tame nangtum aphan nangpaklang ponpo hedi, kevang longtang atum nangtum tahai po, but kevang longle atum dolang mati di, lasi nangpaklang ponpo. Neli masap sap lapu nangpaklang ponpo, a-vlogs abang pading oilo, lapu nangtum aphan masap sap pensi nangpaklang detpo. Lasi non dam nang jo, lahai ke ok kejor along nanglelo, lapen ke langtha jo, ok kejor style mukhai di. Different pik an ili Karbi Anglong pen. Ekdom jo palang mevik non. Oh, kardom Karbi Anglong, welcome back again. It's me, Karbi Anglong Vlogger Boy. So, pini a-vlogs along nangtum aphan nangpaklang ponji lake neli market an kedamji pu hedi. Neli non dak Nagaland si do, lapen ke neli non nangtum aphan nangpaklang ponji a-market lake bang kepupu Sam Bazar pu hedi. Lasi nangpaklang ponpo ladak kedam tame neli ning-vet jo. Neli dak signal Angami si do mate bokhet masi kemen vangrai. Tame nangtum aphan nangpaklang ponpo hedi, kevang longtang atum nangtum tahai po, but kevang longle atum dolang mati di, lasi nangpaklang ponpo. Neli masap sap lapu nangpaklang ponpo, a-vlogs abang pading oilo, lapu nangtum aphan masap sap pensi nangpaklang detpo. Lasi non dam nang jo, lahai hem langtha, neli dam bomlo, lapu nanglang non. Okay, non abang ke market along nangle-etlo, laso tovar cross pen nangpo, anlote halapu tovar apar lote market abang ke hapusi dolo. Lasi non nangpaklang ponpo, neli nangtum aphan hedi. Non lapu dam bom nanglang non, neli details pen nangpaklang pon lapo, masap sap vlogs along pensi nangtum aphan nangpaklang pon lapo, lasi a-vlogs abang pu nanglang non. So non abang ante lapu lut chok lonang, lahenlo market abang ke, dak Sam Bazar pu ke di, ini ke bihek, athema ke arning samsam si dak kedo chot, asap sap theo-e, but nangtum aphan nangpaklang det lahai di, mane lahai tame che-share seroi nang pulo, ladak Nagaland along Sam Bazar pute la lahenlo, lasi nangpaklang ponpo lapu. Neli nangenam lake ok si nangenam hedi. Lapen ke ok kejor koson a-style ma la tame nangtum aphan nangpaklang ponpo. La-an henlo jo lake Sam Bazar pulo. Lasi non neli ok nam dampo nangpaklang ponpo. Kosonsi ok kejor a-style ma ladak lo. Lasi lapu nanglang non. Okay, non abang ke ok kejor along nanglelo. Lapen ke langtha jo. Ok kejor style mukhai di. Different pik an ili Karbi Anglong pen. Ekdom jo palang mevik non kepangthan loklo neli tame. 100 rupees chepon chomi pe hedi. Lasi lahenlo. Lapen ke ok tame nam pon-etlo jo 100 lasi. Ok dak ke chunu mati di. Non bok bok nam pon chomji pu. La tame nangpaklang ponpo. Camera abang hedi, first lang pusi confidence komre, mane bang apirthe mati di. Mo ke video bonai long ante na puta kaphere pen ajok. Camera ke-ot tame hedi, an ot o hahe. Tame nangtum aphan nangpaklang ponlo. Lapen ke vlogs abang lang mesen pute lapu nanglang non. So, non abang ke bok bok nam ponpo lahenlo jo. Bok bok abang ke 1 kg ke 50 rupees, but nangtum jongsi adha kg ponji pute 25 ke longle, 30 lo. Lasi neli abang ke 30 pidetlo. So, lasi pini a-vlogs ke la melo, jongsi lang mesen pute channel aphan subscribe non, lapen ke comment along nangpi non nangtum jongsi vang longlo pute. So, pini a-vlogs ke la melo. Bye bye.